Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya beserta teman-teman akan menjelaskan tentang precipitation dan rainfall. Precipitation atau presipitasi adalah jatuhnya titik-titik air dari atmosfer bumi ke permukaan bumi, baik cair maupun padat. Contoh bentuk presipitasi yaitu hujan atau salju. Yang kedua, rainfall. Rainfall adalah alat pengukur curah hujan digital yang menggunakan teknologi sensor dan mikroprosesor untuk proses pengukuran tingkat curah hujan. Rainfall mempunyai fungsi untuk melakukan pengukuran curah hujan secara akurat, terus-menerus, dan dapat bertahan di kondisi cuaca yang buruk. Salah satu contoh alat dari rainfall adalah rain gauge. Bentuk-bentuk presipitasi. 1. Orogenial, yaitu hujan gerimis. Presipitasi berbentuk cair dengan butiran sangat kecil dan hampir seragam. Yang kedua yaitu daw atau embun. Presipitasi terbentuk secara langsung dengan kondensasi yang terjadi di permukaan bumi. Yang ketiga yaitu glacial, hujan beku. Bentuk presipitasi yang terjadi apabila lapisan udara yang dingin dan membeku waktu mencapai tanah. Yang keempat yaitu slide, yaitu salju yang mencair atau campuran dari hujan dan salju. Yang kelima yaitu snow, salju adalah presipitasi dari air beku yang berbentuk kristal atau es. Yang keenam yaitu hail, hujan es, yaitu presipitasi dalam bentuk bongkahan es berdiameter 5-50 mm. Jenis-jenis hujan dan karakteristiknya. Yang ke-1 yaitu hujan siklonal, adalah hujan yang terjadi akibat naiknya udara panas dari permukaan bumi disertai adanya angin yang berputar-putar pada titik tertentu. Ciri identik dari hujan ini bisa dilihat dengan mendung gelap pekat secara mendadak dan menghasilkan guyuran hujan yang sangat deras. Yang kedua itu hujan sentinel, yaitu adalah hujan yang diakibatkan adanya pertemuan pasat tenggara dan angin pasat timur. Hujan jenis ini juga biasa ditandai dengan awan hitam atau gelap, banyak disertai guntur, terjadi siang hari ketika matahari sedang terik sekali atau ketika cuaca cerah. Yang ketiga yaitu hujan orografis, adalah hujan yang terjadi akibat pergerakan awan ke arah horizontal yang dibawa angin. Karakteristik hujan ini adalah biasanya terjadi di daerah gunung atau wilayah pegunungan, turunnya air di lereng gunung. Hujan frontal adalah hujan yang terjadi akibat pertemuan massa udara dingin dengan massa udara panas. Berdasarkan karakteristik yang dimiliki oleh hujan frontal antara lain terjadi di daerah front, terjadi karena adanya pertemuan massa udara dingin dengan massa udara panas. Apabila terjadi di daerah beriklim tropis, maka bisa menyebabkan hujan es. Hujan muson adalah hujan yang diakibatkan angin muson. Angin muson terjadi akibat pengaruh gerak semu tahunan matahari terhadap khatulistiwa bumi. Berikut merupakan karakteristik yang dimiliki oleh hujan muson. Terjadi karena disebabkan oleh berhembusnya angin muson barat. Biasanya terjadi rutin atau setiap hari dan disebut dengan musim penghujan. Biasanya terjadi selama 6 bulan lamanya. Terjadi di antara bulan Oktober hingga Maret. Terjadi rata di wilayah Indonesia. Hujan buatan adalah hujan yang terjadi akibat campur tangan manusia dalam memanipulasi keadaan fisik atmosfer lokal, tepatnya dengan memanfaatkan proses tumbuhan dan penggabungan dalam pembuatan awan. Karakteristik yang dimiliki oleh hujan buatan menghasilkan curah hujan yang sedikit. Macam alat ukur curah hujan dan spesifikasinya. Penangkar curah hujan tipe observatorium (OBS). Alat ini lebih dikenal dengan nama penangkar hujan, observatorium OBS atau penangkar hujan. Di kalangan pertanian dan pengairan bisa disebut ombrometer, sebuah alat yang digunakan untuk menangkar atau mengukur hujan harian. Penangkar curah hujan tipe Helman. Alat ini merupakan penangkar hujan otomatis dengan tipe sifon.
Bila air hujan terukur setinggi 10 mm, spon bekerja mengeluarkan air dari tabung penampungan dengan cepat. Kemudian setiap mengukur lagi dan kemudian seterusnya. Di dalam penampung terdapat pelampung yang dihubungkan dengan jarum pena penunjuk yang secara mekanis membuat garis pada kertas bias posisi yang tinggi air hujan yang tertampung. Baiklah, di sini saya akan melanjutkan macam-macam alat ukur curah hujan. Alat ukur curah hujan yang ketiga yaitu penakar curah hujan tipe tipping bucket. Alat ini merupakan penakar hujan otomatis yang menggunakan prinsip menampung air pada bejana yang berjungkit, seperti yang tertera di gambar tersebut. Tiap gerakan bejana secara mekanis akan menggerakkan counter atau penghitung. Jumlah hitungan dikalikan dengan tinggi hujan yang terjadi. Yang keempat yaitu penakar curah hujan tipe tipping siphon. Alat ini merupakan penakar hujan otomatis yang menggunakan prinsip menampung air hujan dalam tabung penampung. Bila penampung penuh, maka tabung akan miring dan sipon akan bekerja mengeluarkan air dari dalam tabung penampung. Setiap pergerakan air dalam tabung penampung akan tercatat pada bias seperti alat penakar hujan otomatis lainnya. Sekian dari kami, terima kasih atas perhatiannya. Kami ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.